Hotún baade Isa Nain namor ekkán cóorót giyé. Íbar sáhabi edde bicí manúic ókkol íbar fúañti-fúañti zaat accíl. Íba zeéñtte cóorór geithor dháke foóñiccé, hétuunot dekédde manúice ekzon murudaré baáre loizar. Te tar maar lehár ek fua accíl, ar tar maa accíl rari. Cóoróttu bicí manúic ókkol híbar fúañti accíl. Híbaré dekí malikottú fet furi hoódde, "Nohañdiyó." Baade Isa dháke aái tabuttúa dóijje. Hétuunot zetará muruda loizar, tará tíai giyói. Isaye hoódde, "Ó noujuwan, aññí toré hoóir, uth." Hétuunot muruda uçí boiccé, edde hotá hoór. Isaye taré tar maaré waafos diyé. Yían dekí manúic beggún dhoorai giyói, edde Allar taarif gorí hoódde, "Añárár bútore eggúa dhoóñr nobi uiththé. Allaye íbar bonda ókkolóre modot goittó aiccé." Isaye goijjíl dé hamor baabute guñça Yuhúdiyat edde decór kuna-kuna fóli gílgói.